Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Yuci Uzu. Nah, pada kesempatan kali ini, Mas Bro dan teman-teman sekalian, saya mau mikat kutilang pakai pulut ya. Kita sudah siapkan pulut. Ini kurang lebih 2 jengkal. Kita menggunakan pulut ini saja. Mudah-mudahan nanti berhasil. Ini target kita ada yang suara besar sekali, Mas Bro. Tapi kita pasang untuk tarung, dia nggak mau tarung. Hanya mendekat aja ke pikat itu ya. Tapi suaranya bagus sekali, Mas Bro. Saya suka sekali suaranya karena suaranya unik, Mas Bro. Ada seperti suara kacer gitu, Mas Bro ya. Jadi kita mau tangkap, mudah-mudahan berhasil. Nah, kita menggunakan pulut ini saja. Gak usah banyak-banyak pulutnya, Mas Bro. Nanti kita pasang di sebelah sana. Oke, lihat cara masang. Kita mau letakkan pikatnya di sini, Mas Bro ya. Kita letakkan di sini pikatnya. Nah, nanti rantingannya kita mau pasang di sini, Mas Bro. Nah, rantingannya seperti ini, Mas Bro. Nah, kurang lebih seperti itu. Pikatnya di sini. Nanti kita taruh di sini pikatnya. Nah, di sekitar sini ini apa namanya? Daun-daun semua. Jadi dia agak kurang suka ya menghinggap di yang ada daun-daun seperti itu. Jadi dia sukanya yang ada apa namanya rantingan seperti itu. Nah, itu samar sekali, Mas Bro. Itu sudah saya kasih pulut ya. Nah, itu pulutnya nggak usah terlalu banyak aja. Mudah-mudahan aja mau nanti. Nah, perkiraan nanti dia datangnya di sekitaran-sekitaran sini nanti, bisa di atas-atas pohon ya. Setelah itu dia baru mendekati pikat. Nah, mendekati pikat juga, Mas Bro, ini diperhatikan ya. Ini apa namanya, semuanya ada daun-daunnya di sini. Jadi dia nggak mungkin mau nempel langsung di dekat pikat. Jadi dia nanti akan mendekat dulu. Nah, mau tidak mau mudah-mudahan dia hinggapnya di sana. Oke, kita lanjut ya. Kita pasang dulu pikatnya, Mas Bro. Mas Bro, kita poinnya muda hutan nih, Mas Bro ya. Kita poin muda hutan, Mas Bro. Tuh ya, ini jantan, Mas Bro, karena kelihatan sekali. Nih.
kakinya lumayan bagus, maksudnya besar ya. Terus mantap nih mas, mantap ya, poin muda hutan mas.